200 taka khe mankha yang lama. Hello, teisa haino hai lamsogo nok jotono ani YouTube channel o. Tabuk hwnkhe thangwi tongo chwng bini para o. Kisa bel bwlai rok, tarpore khum rok, tei hwnkhe thaichuk bwlai rok nahana hwnwi tangwi hinmani khe omo jodi oro jaga o chini oro tongo do, chini oro kaisa kwbang kwrwi hwnkhe bong para o hwnkhe bel bwlai rok, tarpore omtwi thaichuk bwlai rok kaham kaham man bwla, aboni bagwi fresh fresh nahana hwnwi khe lek chomni rogo paikha hwnkhe basi rok omtwi rok mano mwtai boknani ba. So tini to Lokhi Puja, jotono happy Lokhi Puja. Tabuk khe gari phwrwngna hwnwi mwnaino tlanglai tongo chwng yango company bisingo. Bini driver tongo emne bono phwrwng phainai, abo si a borok tini khe phailiya, ako puja se hwnkhe jotono bondo nakha, Lokhi Puja ni din rogo bo sabo phainai, haini bagwi phailiya. Teisa onek din pore kawi tamjani hai feeling wngwi tong mane, wngko teisa thene hai ma tongo ta, tak to gari, o gari kwtal o tangmani ba. Oi, oi, tak. Bo khe main road rogo bo charwk mankha tabuk, rwsi rwngkha onekta no. Hinkhe ang bo bong phai phai borok swrwngmani phai phai ano bo kisa phwrwngdi hinwi tabuk chaloknani hinwi ang bo kisa naimani. Tei bo tan di tha steering. Steering tei guri khe ba wngkha. Thik khe di. Bo bo game hai de kesa lori khe thanani. 2000 years later. Thaichuk bwlai khe oroni khakna khai koroni. Ta bel bwlai khe o amoi no twi hai di hin saka. Yang naro ta. Naidi nokni bel bwlai, thaichuk bwlai, khum rok hwnkha hwnkhe bwswk fresh fresh oro jaga o, o yang phasingo moi hwnkha hwnkhe durpa kholwi rohorna nai tongo tabuk, lek chomni o hwnkha hwnkhe basi mang mano. Flogi khe tamni lengjak khai ko. Flogi. Da ko hambai. GB bazar o nali. Ba loki thas thas loki kaisa ma phaini. Market o kong tong. Yango bazar bangmani. 12 seconds later. 3 Mwtaini ri rok ram rok bai kha ro. Koma khe mala habo agini se. Hwnkhe tei yang khe bag rok ri kolam rok bai kha tei khe prasad barna hinwi. Takari rok tamo tai. Mono phatar kari mari phaisu jaga sai ge hena nai potla nai gede. Tam khai khe bo nang. Mo ang silya se. Mo mam klim ba se silnai. Ang khe jotno se khai tono. Tabuk hinkhe ang ani dol bai kwnwi scooty tikhlai tongo garage bisingni. Ang bono mano hwnkha, tangwi hinma khe nogo bo ma bo yak sajagwi tongo, bazar thangmaya tei bao bo nokni kam pailai wngwi tongo. Hinkhe ang bono hwnkha ta, ang emne saichungno thangmankha mo, yang duita bag bwla, kaisa hinkhe hati bag tei kaisa hinkhe mwtaini bag, hinkhe pailai glak ang uansukmani kisa murti rok bo painani hinwi, aboni bagwi pailailiya wngwi bono mano hwnkha ani dolno. Yang lek chomni bridge tolani simi aswk khe bazar lok kha, ma rwngsukha khum phalnai aswk khe kwbangma tei naikra rok phalwi tongo yango. Prasad baroknani bagwi onek kaham no khaikha tabuk hwnkha hwnkhe phalnai rok bo. Yango 10 taka 10 taka putla putla khe rijak bwla, yango nokol dana rok 10 taka ni amtwi packet packet khlaijak, chini rok, batasa rok, je mwtaini nangmani manwi rok jotono, ghee, modu rok jotono amtwi 10 taka 10 taka khe khaijak chikon chikon khlai, hinkhe ang khe chajakha tamtwi khaimani chajakha aswk kwbangma paina nangya ba. Hinkhe yang phasingo ang nahaka tei kisa phasingo khe khejur rok, laddu rok tei naikrani laddu rok kwbangma. Boni yango item ni laddu tongo kwbangma, hinkhe boni bagwi yango nakha ang, yang phasing bo, yang phasing bo nakha, yang phasing bo nakha, jotono kisa kisa khlai nakha. Ang kaisa murti chikonsa naithokjakmani iko, omo amo se borok sa bwsa 350 hinwi sao, hinkhe ang bo pailiya ta, mar wngjak sukha chikon de 350, 350 ni kom se khaya hinwi sao. Yang phasingo khe ang yango jilabi nakha tei purinda bo nakha mwtai baroknani bagwi. Kolom suka le, marke kolom suka. Borok bang suka le bazaro, naigidi. Borok bang kha. Mani iko mwtai ni iko dam mani, murti dam mani maro suka. Chikon te 300 rok ni sao. Motor bai tok bahan songnani hinwi sao hwnkhe ma ang tabuk tok bahan pai tongo. Oro jaga 1.5 kg nahaka tok bahan. Amo se gana o nugwi rw jolpui chana muchung thangkha, haiphano ang pailiya, pailaliya, ekdom ulo pai paisinai hinwi bag bo ani oro kaisa tei ani dol ni oro kaisa hwnkhe ba mar kheno hilik kha ani bag khe hati bag, bini oro tei hilik kha, bini abo hwnkha hwnkhe prasad barokmani bag bwla mar kheno hiligo. 200 taka khe mankha, yang lama gana se mancho murti. 200 taka khe twi hikhe naila, 200 taka khe bwswk kaham ma manthang oro ma. Nar naithok Lokhi. Lokhi no hai khe khuri saka kasari se ma tubsio, ayang o bag bo pailaliya hwnkhe bag hwnkhe bwskango khachiri rikha. Tabuk hwnkhe chwng nogo sok paiya khwnwi mwtaino berai ri rikha. Tabuk oro jaga thik khlai, oro jaga no baroknani hwnwi yang khe prasad bag berai rikha. Eternity later. Tak phai se nogo, tei stam poke phai koi phatwi mwtaini pok kai phika. Tak nahana ma thanai hwnkhe tei moso bo pogwi khe phikha, ta moso tisa paina ma thangjaonai. Baji buju pokhe phikha painani. Ma tungkha. Uff. Tak si, aro tei baji tongkha. Ma kha som som khe pora. Leng laikha hinwi kisa andol bai kwnwi kuruk bwtwi phalwi tongo chini nog gana o. Oro jaga ang waisa nwngmani mar kheno thogo, hwnkhe andol no try kharinani hinwi twi phaikha oro jaga. Bo khe waisa phano maniya khobla hwnkhe twi phaikha ta. Leng suka, leng suka kuruk bwtwi bo thokmani hwnkhe ek tanai no waisa nwng paikha lengmani bagwi twi rok bo kang khabla. Nogo to se ma bwthakliya hwnkhe teisa phaima paikha ongkhorwi baja thana hinwi o bagwino o kuruk bwtwi mar kheno thogo, norok bo try khainaidi oro jaga o onek thogo sugo ang khe. Hwnkhe amo se chwng nwngo hinwi sahormale borok bo biyang jani phai rilaikha borok. Hwnkhe borok bo tak nwnglaina pho borok manwi jotono first time try khai tongo oro jaga ang simi se kwcham, ang simi se agi nwngjak borok khe nwngya kho. Hwnkhe chwng tabuk khe sakani yango parking khlai yang saka twi Lekchomni bridge saka twi phailaikha. Jaga jaga haino khum phalai sukha yang tola bo saka bo, hwnkhe ang phatwi bai kwai tabuk nai paikha oro jaga o. Tei moso bo 40 taka ni paina haka moso kwthang. Hwnkhe baji pailaina hinwi yang lama twino thang tongkha, yang bising twi ayang phasing dukano se ma paiyano hwnkha hwnkhe ba yango tara baji ang dui packet paina kha tei alka pailiya tara baji simi paikha. Thang bagwi thangya kwnwi phailaikha lengma lengsa khlai. Bazaro ba tin duibar ma thangkha. Abo khe nogo thangwi tukui musui, tukui musui teno mwtai barte barte 6ta, 6ta hwnkhe thik. 2000 years later. 3:20. Ahala, bwskango borof bai rajagwi mwkhango ice bai rajak. Mwkhango thema se waisina ice kisa bo kubuk ta, chak kirai. Tak tukui kono pai. Tak mwtai risinai. Swkang swkang satrai sok paigra nokni mwtaino. Tabuk khe ang prasad ready khlai tongo, kaisa prasad to already ready wng paikha, hwnkhe tak tei kaisa ni bagwi ready khlai tongo ta ang. Hwnkhe ang khe tinta baroknai, tinta mairang baroknai ta prasad. Yango kaisa phol simino baroknai, tei kaisa hwnkhe sabu rok, thalik rok, tei kaisa hwnkhe romphe bai amtwi khe rwi baroknai mwtaino. Ani Lokhi naithok sukha, ang khe naithokjak sukha ani mwtaino. Tok bahan bai motor mas nammani puri, yang khe puri mo khursa gari. Omo kun mwtaini bagwi rimani ya ta. Niko, omo khe puri. Kisa baji sogana. Tara baji bai tongmani omono soknai. Naithokmani. Oi. Wow. Thwi thangkha. Kisa hamya se. Happy Lokhi Puja jotono. Lokhi Puja ni tabuk hwnkhe chwng kisa belaigwna swrapsa se haino. Swrapsa haino town guri khainani. Tabuk mwtai rok baikha, chabaikha, phangkha. Pasad opung sukha. Maya khuti tini kore puri sakhana? 5:30 sakhana. Oh, 5:30 bole tongle hana. 5:30 bole opung sakha. Khaja ma kha ma sakha. Ni har ka thang paikha. Nogo sok paiya kwnwi tangno tubui mwswi paikha ang, hwnkhe tak thuna sim baki tin dati no thunai. So tini bagwi aswk no, hwnkhe teisa norok bai next vlog o malai phi sinai. Bye, tata.